bọlọ. Vbọ khin? Ọ gbe bọlọ, gbe bọlọ. Ija. Ẹzọ rrie. Ẹhẹn, ẹzẹ rrie vbọ. Ija. Mẹ ka tama nẹ wẹ, wa gha vbe ni iwinna ke iwinna, vbe unu wa tie mwẹ. Wa vbe ya kpokpo egbe, ya vbe galọ rrie ẹzẹ. Mẹ rre owa. La kpa. Ọ ghẹ zọ. U vbe gu ẹmwẹ yo ni vbe mu ẹre. Ẹzọ rrie. Ẹzẹ. Iwinna ne imẹ wa gualọ na, wẹ mẹ wẹ mu sẹ. Ọni sẹ. Da I vbe ke ẹzẹ rre iwinna rre, ro tama mwẹ. Imẹ gbe ne ya wẹ ni. Ha? Ọ ma de khale. Koyọ. Ni via han. Uwẹ si. Abi ju ẹ o. Ah. Ọ ma i si a kere te egbe nọ sẹ ya. Kọ, ẹ i miẹn, vbene I khama wẹ ni, vbene I khama wẹ miẹn. Vbe uwa eva te wa miẹn egbe, u make sure wẹ wọn. Ẹ fe a gian bibi nọ, vbene u ya take care ọkpa giagia. Ẹhẹn. U ma na wọn ukhunmwu na, wa na wa miẹn egbe ọkpa direct vberriọ, ọ khuo fiọ. Ya wọn. Emwi ọkpọ wa, ẹ a ya mẹ nọ ko ya iwọn o. Ẹhẹn, uwẹ vbene I khama wẹ. Wẹ na vbe rhie ukhunmwu na, wa kevbe miẹn egbe, eshekẹn vberriọ, ọ wa giagia, ọ giagia, wẹ vbene ta ni, ẹhẹn. Ọnii ọre mẹ, emwa ya ni rre ẹvbo na. Avbe iran ne ọ biẹlẹ vbe ukpukpu, eso a rre iran vbe ọkhan iran ne ehan ma, ne ọ ma tue kua, te mu ehan ma mu shovel tue kua by force. A ma ẹghẹ ọghughẹ nẹ, ne ọ ma dẹdẹ rre, a na wẹ ne a ka gbẹn gia nẹ. Ọ ma ya sẹ owa. Ẹ mianmian o, u na vbe ghẹ wẹ, ẹhẹn. U na vbe ghẹ wẹ at the end of the time, after we wa wọpa direct. Kevbe u rhie ukhunmwu, u ghi mianmian o, mẹ vbene ọ dọ khian gha ye, mẹ vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn uwẹ. Ọghe ọmọ kpẹ, vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn mẹ, ẹhẹn. U na ghe ọsẹ ọghe vberriọ ọghọ mẹ vbene ọ ghi ye. Ugun mwẹ, ọnii odọ ni mẹ go rre ẹvbo na ne uwa. Ẹhẹn, ke ne ọkpa nọ ke ya, izobe ni mẹ wa ye nian. Ọ ma. Ẹ la ọsa. Ẹhẹn, ẹ mianmian o. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ ye mwẹ o, ne ọ gbe ọmwa sa ayọn o, ọ gha gbe ọmwa ọgbẹn eso, ọ ghi do miẹn ọmwa ẹwaẹn o, eh. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ ye mwẹ o, ọ gha gbe ọmwa ọgbẹn eso, evbibiẹ-emọ gha gu iran odee, iran ghi rhie ọnẹ ta yi. Thank you, sir. Iye. Oye. Oye, see. Wẹ ke do vbe? I do tuẹ wẹ nian. Do ghi mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ. Wẹ na? I ya dẹvbo e nurse. Ma wẹ ne a wan. I, u yo ghe nurse? Wẹ ghe, ẹ mu egbe nẹ ya ẹre ọmwa. Owe ni rhie eva, owe a rhie eva, owe ni gba sunu. A ke wẹ a wa. Vbene a ke. A ke wẹ. U ya ye ne u ya rrie. Eva. Owe rhọkpa kue sunu, owe ni bu iran dee. Ẹmwata. Ah, ọni nurse. Owe rhọkpa sunu cha. Khian sunu. Eh? Ibata. Ibata. Ayo, ko kame. Mo ya mo gbe no ya ro ma fi na ko. Iwe ti bata ni eja. Alawa. Iye. Ye, ye, ẹmwẹ wa bu mwẹ vbe o, ye. Ye, ẹmwẹ wa la mwẹ, iye mwẹ dee, iye mwẹ dee, mẹ kọ sun mwẹ, iye mwẹ dee. I do vbe ẹvbo kọ, iye mwẹ dee o. Ẹ pasẹ mi ẹ na. Ye. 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 Ye, kpẹgbe kọ, ye kọ. Kọ. Jacob. Wa sunu yi. Wa wọ khin. Ii, wẹ kpẹdẹ vbene ọ wẹ ne u ya rriọ ẹ? Ii, u ma rhie vberriọ. Ẹ rriọ, ẹ ya wẹ mẹ vbe a sunu dẹrriọ. Ẹ wẹ ya sunu dẹrriọ. Wẹ a ma na, a wa ma winna sẹ, ma sẹ ọghe ne gbe ma ru. Ẹ wẹ mẹ ya sunu dẹrriọ. Kpaegbe, kpaegbe, akpọnmwẹ Osanobua ghe rriọ sẹ. Kpaegbe. Kọ. Ayilawa. Kọ. Osanobua o. Ẹ wẹ mẹ gha ye dẹrriọ. Ẹ yi. Iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o, a ma si o, si a gui vbiẹ vbiẹ o, eh, eh. Iran na, iran rẹn ẹghẹ na, iran mu mwẹ. Iran te wa zẹ ta wẹ iran wẹ mwẹ wẹ ta, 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 ta. Wa rẹn wẹ mwa. Wa rẹn wẹ mwa. Ẹ ya gha miẹn ne I ta deba. Vbọ sẹ wẹ ru ni sẹ? Kọ, iran. Ikpia na wa miẹn vbe ẹghẹ na. Iran zẹ ta le ta ta to, erriọ wẹ mwẹ wẹ, erriọ a te wu nuẹn, erriọ a te wu ọnọna, ne a ya miẹn emwi ne ọ rre ototọ wẹ. Iran miẹn emwi ne ọ rre ototọ fo nẹ, iran lẹ ẹre. Ovbi iye, u ma to ghe. Sokpan, miẹn ọghe imẹ, erha uyi mwẹ. Ẹo, a i ra gie ni kẹre. Ẹmwata. Ọ wa lughaẹn ni kẹre ya. Iyẹn, ẹ te uwẹ mu egbe uwẹ na. Ẹ? Ẹ te uwẹ mu egbe uwẹ na iyẹn. Ghẹ, e pastor na hama mwẹ sẹrriọ. Ọ wẹ okpia ne ọ ma mu igho ye okhuo ru, ọ ma khẹke ne iran ru emwi ọdọ mwa mwẹ. Ọ ma khẹke, rhie abe ne ọ vbe Osa. Irẹn. Wẹn. Irẹn. Sokpan, erha uyi ọghe mwẹ, ẹ sẹ ba mu mwẹ ẹre. Ẹo, ẹ to ghe ma mwẹ. Ẹ to ghe ma mwẹ. Erha uyi vbene emwi ya sunu erriọ ya ta ma mwẹ. Hey! Levba sẹ evba, a ru emwa ni ma wẹ rẹn ne egbe. Ọmwa rhọkpa i sẹtin la wẹ ẹkpo ima. I khama wẹ ọse mwẹ. Iyẹn. Ẹ mọ ọghe mwẹ o. Iyẹn. Iyẹn. Unu gba tie wẹ. Iya, ọgbẹrẹgba sẹ. Ọgbẹrẹgba sẹ. Ghẹ ikpia ne I wa miẹn vbe ẹghẹ na. Iran te mu ẹwu wan yọ, ne iran ya gualọ emwi ne ọ rre ototọ. Iran miẹn emwi ne ọ rre ototọ fo nẹ, iran mu ẹwu atalakpa yọ. Erha iran ye, ẹ miẹn ne ọ ma vbe ovbi ẹyẹn. Erha iran ye ne ọ ma rrọọ, ẹ miẹn ne ọ ma vbe ovbi ẹyẹn, ẹ miẹn ne ọ ma vbe ovbi ẹyẹn yẹn. Ọ ma wẹ sẹ, ah! Ọ ma, Reverend Sister. Reverend Sister Oduwa, ọ wẹ ẹtin mẹ re na. Ẹhẹn. Ọni wẹ emu ni mẹ, ne I ya rhie gie ni hin. Lahọ. Wẹ I tama wẹ emwi ne ọ ma. Iwẹ mẹ rẹn. Ọ ma. Ẹ ha wẹ I ma hama wẹ. U hama mwẹ. Ota ẹhọ le. U tama mwẹ o, giakpa. Lele emwi pastor ha ẹre. Awẹ ọmwa na ye mwẹ o, ne ọ gbe ọmwa sẹ ayọn o, ọ gha gbe ọmwa ugbẹnso, ọ ghi do miẹn ọmwa ẹwaẹn o, eh. Awẹ ọmwa na ye mwẹ o, ne ọ gbe ọmwa sẹ ayọn o, ọ gha gbe ọmwa ugbẹnso, ọ ghi do miẹn ọmwa ẹwaẹn o, eh. Awẹ ọmwa na ye mwẹ o, ọ gha gbe ọmwa ugbẹnso, evbibiẹ ọ gha bu iran dee, iran ghi rhie ọnẹ ta yi. Ọbe wa ro. Ọtẹn mwẹ Osanobua, wa sẹ uwu odọ. Ọ ma, rere o, dekọ wẹ emwa. Awẹ ọmwa na ye mwẹ o, ne ọ gbe ọmwa sẹ ayọn o, ọ gha gbe ọmwa ugbẹnso, ọ ghi do miẹn ọmwa ẹwaẹn o, eh. Iyẹn gu mwẹ na, iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o. Egbe! La u do ba mẹ o. Imẹ mu egbe vbe owa sẹ. Degbe ne u mu rrie ebo. I mu egbe sẹ rhunmwuda avbe amẹ ne ọ rre irun vbe odugbo vbe odọ. Nene amẹ ne ọ rrọọ ne uwẹ kha na, a ma he biọ, ọ ke sa mwẹ. I ya biọ, I na do koko na do wa. Ọ ye sa mwẹ lele mwẹ egbe khian na. Ladian kpa, iye tuwa ne mẹ ke na a tie ẹre, ne I nọ etọ ye odugbo. Je ma de o. Ee, rre, rre o. Wa rre, rre. Egbe o. Izẹgẹ ghẹ di yo do wa ro wa. Ne mudia. Ne mudia kene je izẹgẹ ghẹ. Do yo dugbo. Wẹ gbẹsẹ vbe do a ti mẹ je izẹgẹ ghẹ. Gbẹbalọ. Iye, ẹgui na o. Ya ijuẹ, wa gui. Ọ wẹ ne iye ẹgui. Iye, gbẹbalọ. Wẹ. Eu, a ma biọ, ta nọ. Mẹ na biẹ egbe ọmọ vbene uwẹ ye na, I ya mu fi ya. Sakan. Iru wa rre ugbo winna, ọ wa na do ke a ma miẹn egbe ye ugbo emwa na. Wa na bọ mu ne egbe, mu ne usọsẹ egbe nu. Ah. Wa emọ, fue. Iwe ya ki wa sẹ. Ọ nu mẹ na ni ya rrie evbare. U ghi ya ko. Eo. Erha uyi mwẹ, u ma nu ghẹ wo. Ya tu wa. Ya tu wa o. Ya tu wa. Gbenu, mudia ye, mudia ye, na wọ. I na wẹ ya bu wẹ ọdẹ, akọ, a ọ vbe mwẹ. Ude ne I ho ni bu wẹ na, u kọ ye orhiọn. Adanmwehọ owo. Ma miẹn nene ẹvbo na wa kpọlọ sẹ. U bẹghe vbene ibiẹka eso ya ru ẹvbo. Lahọ, I ma ho ne u gha ye rriọ, ne a miẹn wẹẹ, I rhie ibiẹka ikhuo ni rre ẹvbo na, u lele iran khian rrọrọrọrọ. Ne a miẹn wẹẹ, u gha zọ ọse, u vbe sẹ rae, u vbe ya gualọ vbe, wa vbe zọ ọse zọ ẹre, u vbe sẹ rae. Ẹ ovbi mwẹ, I ma gualọ egbe ọre. U gha sẹ nene orhiọn okhuo, u wa rhie ẹre rre, u rhie ẹre gha die owa. A do ya mu igho yọ uhunmwu. A gha mu igho yọ uhunmwu ne ọ khian ọvbokhan nẹ. Ẹ i gualọ ovbi mwẹ, ne u la wowo. Ẹ rhunmwuda wẹẹ, I gualọ emwi vbe obọ ọvbokhan na, I gualọ emwi ne ọ rre ototọ, ototọ ukpọn. Ne u yo ne u de ye iran wọn mwẹ. Ẹ duọ ni, egbe vbene iran duẹ khian vbe ẹvbo na. I dẹghe iran, ne u la wowo ivbi. Wẹ gha ọmọ ne uwẹ biẹ, mẹ khian mu ẹko ne okhuo, mẹ gha ye owa ebe ne ẹsẹsẹ mwẹ ẹse, Ẹdo mẹ a kere okhuo bu wẹ a die ẹvbo ima na. Ẹhẹn, ọni mẹ tama uwẹ na, u la wowo ivbi, ẹ mu ẹko ne okhuo. Vbe a wa gua, I danmwẹ. Wa khian rhie okhuo na sẹ ne ọ rhie okhuo nẹ, okhuo ni, a wa kpa ya mu igho yọ uhunmwu, a rhie a die owa, emwi gualọ ẹre yi vbe mwẹ. Irẹn ne egbe mwẹ je. Levba sẹ evba vbe mwẹ, mẹ mu egbe ne iran ya zighe sukunu owa ebe ne okaro ne ukpogieva ya sẹ ne ọ yo sẹ, I mu egbe ne iran ya zẹ nuẹn vbe mwẹ. Ẹ ma fian ma, u vbe mwẹ. I mu egbe ne iran ya dọlọ agbọn yi, ne a miẹn wẹẹ u gha re ma nẹ, u do miẹn iwinna, ẹghẹ ne u vbe do rhie mwẹ sẹ rre. Wẹ a miẹn ọmọ ne imẹ biẹ. Mo egbe, egbe, u ti mwẹ. Ẹ nọ, irẹn nu a ti ru. Afianma rọ je, emwi ne I gha ru. Wo, imẹ do rhie ekhue gun mwẹ vbe ẹvbo na. Ma bẹghe vbene ọkhan ni ghẹ erha ọ yi nu dan. Ihi. I na wẹ ya khama Iyoduwa ba, dọ ye ugbo, ne I nọ ẹn dọ ye ugbo. Mẹ i wa khian, mẹ wa ghe, gie mwẹ ghe erha oyi. Gie ke ọvbokhan okhuo nọ ke Ẹdo rre ne a tie Egbe balọ. U ma rẹn? Irẹn egbe balọ, yeah. Irẹn. Kere, ne okhuo mi la so. Iran mu unu soso gbe unu. Ọ ye obọ wẹ egbe. Iran ma rẹn ghi rre evba. I na ko a ghe na. Ẹ o! Ẹmwata. Ọkhan ni. Osanobua si mwẹ wẹ, ẹ, imẹ ọ biẹ ọkhan ni. De imẹ ọ biẹ ọe. Ọ rhie ẹbọ rhie atẹtẹ ru mẹ. I ra khama wẹ ọmwa ni khin. Ẹ, kere. Iran te ru mẹ. Eni mẹ gbe guan. Iran mwẹ emwi ne iran wa. Ma miẹn ọkhan ni ghe ra oyi. Dan, rhunmwuda ne ọ gba bẹ ọkhan ni. Wẹ ne dan mwẹ, ọ gha gbe sikẹ mwẹ. Ọkhan ni, I khama wẹ ọmwa ni. Gia rrie owa. Ẹ o. Ọnii khin. Nurse. Nurse mẹ nọ. Ii. Esther. Iyẹn. Ma. Vbọ ku wẹ dee? Emwi rhọkpa. Vbọ sunu? Vbe ma sasa mwẹ. Okhuo mwẹ malaria. Vbọ ghi ru wẹ, gu mwẹ guan. Ẹ, sokpan, vbene egbe ye mwẹ, I vbe tie ama. Iya, e nurse wẹ khian? Ẹn ẹn. Hey, e doctor wẹ khian? Uwẹ na iwu mama ẹ. Egbe mwẹ ọ ma de yọ sẹ. Uwẹ a ghi ya rẹn ghe uwẹ ghi ya ma ẹdẹgbe wẹ ma de yọ sẹ, ọnii uwa ma. Iwẹ mwẹ, wa. Iyẹn, u khian sẹtin ra wan nian? Iya, mẹ ma fi ukhunmwu uwẹ ne uwẹ miẹn nọ vbe ẹdẹrriọ. Ẹ, fi. Iyẹn, mẹ ma fi ukhunmwu uwẹ vbe ẹdẹrriọ. I na wẹ wa vbe ra oje a khian miẹn egbe, wa miẹn nẹ, ukhunmwu mwẹ ni ẹ fe. Erriọ ya wọn, vbene uwa ya tama mwẹ, erriọ uwa ya wọn. Oghe, ọ rhiẹnrhiẹn wẹ, u ra ẹsẹse, u ma miẹn ẹghẹ ne ọ ya kpofiọ. Erha oje footballer yẹn khian, ne irẹn na wa score one goal vberriọ. Sẹ wọn ẹ, wọn ẹ, vbene uwa ya khama mwẹ, erriọ ya wọn ẹ. Ukhunmwu mwẹ ne ẹ fe nian. I wa rriọ vbene u khama mwẹ, sister. Okay, ọ ma yẹn emwi ne ya ru iyobọ nuẹn. Wẹ emwi ne ọ khian sunu. I ya wa run test nuẹn. I gele ya confirm, u gele rẹn. And I ya run test nuẹn o. Ẹ o, ẹ sister mẹ o, ẹ ọghọ ẹ. Igho nọ. Igho wa guan 5000. Eh? 5000? Iya. 5000? Iwinna ima ne uwẹ wẹ tama iran rre otọ a? Ọ i si bu ẹmwẹ ya ni rre ẹvbo nẹ, nurse ya ghe a khin. Wẹ ma te ghe egbe ne imẹ mu na nian, u miẹn locket ne ọ rrọọ, ne ọ ma i zẹ, u miẹn urhu emwa ni kẹn. 1000 naira note, e khian gha nọ. Vbe i sẹ. Ọ ma khian wa, wẹ piọ ne ra oje. Wẹ ra oje ọsẹ, wẹ nọ gualọ rre nuẹn. U ma rẹrẹ ne ọ rre do vba mwẹ mwa. I close na, zẹgẹ. Wẹ gha khian nian, zẹgẹ, zẹgẹ. 5000 nọ. Hey, 1000 naira note sẹ. I gualọ giẹrẹ. Iran do kidnap mẹ, odẹ iran ghẹ kue wọ. Isa ẹgba o. A khian zẹgẹ. Kalẹ mẹ ọ la wẹ egbe. Na la wẹ egbe, wa na wẹ rre evba. Ẹghẹ ne uwa vbe na ra oje na wa nọkọ miẹn mi rre evba. U vẹ ẹsẹse, ukhunmwu ni viọ ne ovbi ọkpotọ tẹtẹ bẹdẹ, u ma i jere ya wọn. U ma rhie 5000 ni rre ẹko na wa biẹ agbọn vbe emwi agba wẹ. Wa bu ẹfe kun lele wẹ. Ọ rhie ne wẹ ne u ma i jere ya rhie ukhunmwu ni rhie nu. Ọnise, ẹ ka piẹn mwẹ, wa piẹn na. Ẹ o, ẹ na kpa ni ma vbe rre ọma. Okay, you are free to touch me. Wa wa vbe wẹ gbera o. Enu wẹ ya. Ti ẹ kue vberriọ, mẹ wa kue vberriọ, ẹ. Ẹ ti mẹ gele ra ma na. Ẹ ti mẹ gele ra ma. Ẹwẹ mwẹ, egbe ya khia mwẹ. Emwi ne ọ ma rhirhi a re, e ya họn mwẹ. Iyẹn wa ma na. Iran emwi na wẹ vbe kue nẹ kherhe kherhe, u vbe mu unu sẹ ọmọ unu ya. Uwẹ. Unu ni ya rrie otọ. Wa winna. I wa winna. Ẹ o, iwinna ne u ka winna, u mẹ re vbene uwa re wẹ, wa wẹ egbe emwi nọ vbe. Iye, wọ vbe nọ? Ẹ o, uwẹ zuọ. Ẹ o, uwẹ zagha, ẹre wa kpe gba. I nọ wẹ, u ki za, vbe wẹ ne ọ ta ni. Mẹ wẹ ne emwi ni ru vbe emwa na. Ga o, a na khin na. Hello. Wa dẹrriọ ra? Mẹ ne egbe balọ. U ma wu ya bẹghe. Oh, who is this cheap thing? Who is this local thing? This village girl. What's wrong? Mudia o. A na hin. Hey, village child. Wa mudia, wa mudia, wa do e. Wa do, wa do, wa do. Wa ko de, de, wa mi ra yi. Hey, Yebua. Imẹ dọe. Why to beat the hell out of this stupid thing? Eh? Imẹ dọe, dọe. Ẹ ru wa vbe sẹ. Okpia okhuo ukhi. Fuẹn. Shameless thing. From today, I don't want to see you in my house again. What? Nonsense. Gbebalọ. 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 Ẹ o. U vbe a te lele. Ẹ o. Ẹ tu wẹ te lele ba. U te lele, ọ te sẹ ne a ye ma. Ọna gele wa rhie ma wẹ, u ma wẹ ẹmwẹ mwẹ yeye. Ne emwa ke tama mwẹ, ne iran ke ya si wan yọ mwẹ ọ, I ma rẹn. I ma danmwehọ ẹmwẹ ne iran ta. Iye ne gu mwẹ guan, I ma rẹn. I ma danmwehọ ọmwa rhọkpa, I na ya ruẹ yi. Sokpan ẹre na, ọ vẹ mẹ. I ya ro mwẹ ya miẹn nẹ u ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ ma, I gu wẹ sẹ. Iye, ẹ i ghi jọ. U vbe gbe ọmwa wẹ, ẹ vbe ne u ru ẹre yi na. Ẹ danmwẹ. Ẹ khama emwi rhọkpa. Ẹ vbe ye obọ kan mwẹ. Ẹ vbe ne u ru ẹre yi. Deghẹ u na ta. U vbe gbe ọmwa wẹ. Deghẹ u na khama mwẹ. Wa wẹ ne I ru ẹre yi. I ka ro ma danmwehọ. I ya ro mwẹ miẹn nẹ, deghẹ u na khama mwẹ. Ẹ o, deghẹ u na khama mwẹ. Iye na o. Mudia, emwi ne I rre do khama wẹ. Vbene egbe mwẹ ji mwẹ, vbene emwi ya ya ru mwẹ vbe egbe, ẹwẹn mwẹ ẹrẹ, ẹko mwẹ ru mwẹ, ọ rhie ma wẹ te iran mwa. Uwẹ? I wẹ iran mwa. Uwa mwa. Mudia, I ma guan fo. I yọ ghe nọsi, ọ na khama mwẹ. Rhunmwuda vbene egbe mwẹ ye, I na wẹ ne imẹ ke na rẹn emwi ne ọ gele ru mwẹ. Ọ wẹ ne I ya rhie 5000 rre, I ya rẹn emwi ne ọ ru mwẹ. 5000? Wẹ yi mwẹ gbe igho vberriọ ni. I ma o, I ma gbe. Ọ ma, na ya miẹn wa ya zẹ 5000 naira kua na ya ghẹ dọrọ dẹrọ. Uwa kpa mwẹ nian. Uwẹ! Ẹ o, rhie egbe tẹ mwẹ ni. Uwẹ! Mẹ! Ẹ o, eke ne ọ na gbe wan gualọ. Uwẹ ni wu. Sọkpa wa ni dan o. Ah, u wu, a tẹ vbe wu. Iye, wa na gua, de gualọ wu ẹ. Hàn? Vbene emwi ya ya ma, iye. Ẹ na egbe ba na ya ta. Na o, gẹfẹ ko ta na wa na yi vbọ. Wẹ vbe ẹsẹ vberriọ wẹ, mẹ mẹ mu egbe ne ya rre ọmwa, a ma wẹ te yo. Ya wa ta nian, na vbe na wẹ. Ẹn, u ma mu egbe ne uwa ya rre ọmwa. Imẹ a khama uwẹ na. U ma ho ne u gha rre ọmwa. Erha ọmwa, ẹ u wẹ a khian. Erha ọmwa, ẹ u wẹ a khian na. Ọmọ na, I kpa nuẹn. I ma vbe ye uhi ọre, I danmwẹ wẹ khian erha ọmwa nẹ. Iye. Iye. Arako agian o, a na zẹ egbe ọse o. Iyan. Iye. Ẹ kì í wá gbọ́ náà. Egbe ba rọ kpa. Mo fẹ́ va o. Hey! ọmwa ne ọ ye mwẹ o, vbene ọ gbe ọmwa orhiọn o, vbene ọ gbe ọmwa orhiọn, erriọ vbe gbe ọmwa egbe o, eh. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ ye mwẹ o, vbene ọ gbe ọmwa orhiọn o, vbene ọ gbe ọmwa orhiọn, erriọ vbe gbe ọmwa egbe o, eh. Mẹ wẹ, ko ni nọ rre otọ ghe do wẹ ka ye ban. Rọ egbe ra tiẹtiẹ. Hi? Vbọ wẹ? Ẹ vbe rhọkpa. Ne uwẹ na bila sẹ na. Ma bila sẹ o. Hi? Ye gu mwẹ na. Ẹ gẹ gha emwi ni o. Ẹ tu wẹ hanmwa na nian. Ao, iran wa o. Ah. Ye gu mwẹ na, ẹ tu wẹ hanmwa na. Ye gu mwẹ na. Ẹki na khuirho do. E police of e. Ye gu mwẹ na. Ye gu mwẹ na, tama mwẹ tu hanmwa na. Iran wa. Ọni ọ fi mwẹ, fever, fever lọghọ mwẹ, fever. Rhunmwuda, emwi na wẹ ne baba ghẹ họn, baba do abọ yẹn jọ. Ye a rrie owa ya ẹwẹ. Ye gu mwẹ na. Emwi rhọkpa ru mwẹ, ọni ọ fi mwẹ. Ẹ tu wẹ hanmwa na. E fever lọghọ mwẹ, fever. Na uwẹ na fa baba baba na vbe na ọmọ ni si mi lọghọ na. Ye gu mwẹ na. Ẹ tu hanmwa. Uwẹ ẹ tu hanmwa. Ye gu mwẹ na. Wẹ nọ ta ẹ tu hanmwa na. Ye iran wa, a rrie owa. Ye gu mwẹ na. Te na tama mwẹ. Ẹ tu hanmwa na, ye gu mwẹ na. Ao. Ye gu mwẹ na. Iran wa ye a rrie owa. Ya ẹwẹ. Uwẹ mwẹ. Ye gu mwẹ na. Vbọ hin, vbọ ru mwa? Okhuo, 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 okhuo. Larre. Kpao na rre. Larre, wẹ. A wẹ okhuo mwẹ owa wẹ, ọ ma wẹ ne eso owa wẹ. Wẹ hu, wẹ, ati na, ọmọ na kpolo khian ko. A wẹ okhuo mwẹ owa wẹ rre. Ẹro te na ya wẹ. Kpao na rre. Uwu kpa, ya tije mwẹ nuẹn, ya tije mwẹ nuẹn. Ma kpa. Ye! Kpao na rre, ma ọni ẹmwẹ ne uwa ta, kpao na rre. Ọ ma, mudia. Ye! Ye! Vbene emwi ya ye na, ọ wa rhie ma mwẹ wẹẹ, erha uyi ma i gualọ mwẹ. Ọ ma i ru ẹmwẹ mwẹ yeye. Ah. Sokpan ne I na rhan mwa na, ya khian i wọ na rẹ. Ya kpannọ ẹn, mẹ ọkpa sẹtin ya hia gba aro ọmọ ẹre mẹ ọkpa. I sẹtin ya wa kpannọ ẹn, ya bu iye ni, iye ni ne ọ rre ọwan, ya bu ẹre, iran vbe ukhunmwu ne ọ rhie ne ọmwa wa winna. Ọ gha rhie ukhunmwu mẹ, I wa yọ ẹre kua, erriọ a wẹ, ya bu iye ni ne ọ rhie ukhunmwu mẹ, I ya kpannọ. Rhunmwuda vbene emwi ya ye na, I khian ẹtin. Erriọ a wẹ, lahọ, sumwẹ, I ma rẹn emwi ye vbọ, lahọ papa, sumwẹ. De ya wa wọ. Iyẹn wẹ ne I ye gu irẹn guan. Ọ ye ivbi a gba odọ vbene a la ẹre. A ke do miẹn wẹ ọmọ na kpọlọ fo vbe ẹko ẹre. Mẹ ma mu egbe ne imẹ ya rre ọmwa, I ma mu egbe ne a ya rhie okhuo, a ma wẹ te I biẹ. Ẹmwẹ nọkhua i la ẹre na. Igbe ibalọ ne ọ rre ni wa vbe kpa, ọ ma vbe ya. Mẹ gele wa gbe gie na fua vberriọ. Ọni ma ọnii vbe gu mwẹ guan. Katikati, ọ wẹ ne egbe vbe sẹ owa irẹn. Iye Osanobua. Ọnii rhie ma wẹ, I wa mu ọvbokhan uvbi na fua vberriọ. Ya rhie rhie obọ lele, ya gualọ odọ vbe ne a la. Erriọ a wa wẹ, ya wa tua obọ yọ. Eo, ke obọ na ya miẹn wẹ erha Uyi vbe girlfriend ọghẹe ne ọ ma ma ni ya rhie ivbi mwẹ. Ọ ma ghi werriegbe ghi nẹ ẹmwẹ mwẹ. I te wẹ emwa nẹ. Eo, ọ gha bu ọghomwẹ na kue khin. Ọ mose sha, ọ gele wa mose. Ẹdẹ a wa gbe evba khuẹ, rhan ọvbokhan ruẹ, a sẹ owa mwẹ. A ya nẹ ẹmwẹ ghe evba khuẹ. Irema. Vbọ? Eo, rhunmwuda girlfriend wẹ ne ọ ma ma ni, that village champion. You refuse to come see me again. Ọ sunu. Wẹ egbe balọ, wa rẹn ne I ye emwa na. Tara toto wẹ rre do talọ ọmwa na na, u rre do ta. Denu ye, wọ ye. Gẹ, ẹ ti kẹ o, ẹ ti kẹ vberriọ. Just that, ọ vbe kpẹ ne u vbe so ghi ma nian. Ẹ na rre. Ẹhẹn. Why are they going about? Not that you. I ma kẹ. Ẹhẹn. Ẹ ti wo mẹ vberriọ. U ma kẹ. Wẹ zi mọ obọ. Sẹ emwi ẹre ne I ye, mẹ ghi gualọ. U ghi gualọ. Ẹ o. Uwẹ. I vbe ghi kun. Ije, mẹ nọ. Mẹ ghi kun vberriọ. Iya. A wẹ egbe balọ. Ivbi mwẹ ghẹ ni. Ne imẹ ye na, ọ wa sẹ mwẹ. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Ọ gberra vberriọ nẹ. Ẹ o, ọ wa sẹ vberriọ nẹ, mẹ ne egbe balọ. A te wa vbe mu gbọ kama na vbe mu. A na ne winna vbe rhie ebe gie ọmwa. Mẹ nọ. Iya. Lahọ, ne I ye na sẹ mwẹ egbe balọ, sẹ mwẹ ẹre. Mẹ de vbe ghe ne uwẹ rre, ne uwẹ ta na, I dede họn. Ọma, u ghi ku abi? Kẹ na kpa. Danmwehọ mwẹ sẹ, kẹ na kpa. This your dirty leg. Ma wẹ ne I werriegbe miẹn ọmwa. Ma. Kẹ na kpa. This your dirty leg. Wọ kpa ye school vbe Ẹdo. Emwi hia ni kẹ vbe ke Ẹdo rre, iran do gbe ke unu Ẹdo na. This your dirty leg. Wa ni ye emwa na, wetin do I? Ya wa rrie ọna uhunmwu na. Ya wa lo emwa na rhunmwuda, ya mu iran rrie owa. Iye emwi a rẹn. Ọ wa vbe yin kevbe dina, I ma dede unu ya obẹ ne mwẹ, I te vbe ni vbe tie ẹre, zẹvbe unu ma gba ka ize, ọ ma dede vbe rhie omẹta yi, lahọ, I wa ya yi mwẹ tie ẹre, lahọ, lahọ, lahọ. Wa dẹghe agbọn ruẹ nẹ. U dẹghe agbọn ruẹ. Ẹghẹ ọwa na sẹ Osa rre gha rre evba. Ma rre evba. Uwẹ wu mẹ sẹ, I wọ yẹn ya biẹ lọ mi sẹ ne, iran biẹ nene eso biẹ eha nẹ. Uwẹ wu mẹ sẹ ne ọ biẹ, u na mu la. U na mu la. Emọ, ekhuo, ebiẹ ke ikhuo ya rre ẹvbo na, wa gbẹlẹ ya ku ọmọ fo. Esagiẹn, esagiẹn, ya ghi wia. Wa miẹn nẹ, wa do a lẹ ọlẹ rre vbe emwa na. Wẹ wa wo na mẹ ni la, you gbe down la ọ, la ọ. Wa wo na mẹ. A ghe ne u vbe mu rre nẹ ẹdẹ, vbe gbe ni esagiẹn, ọ na ghi vbe nọ. Ọ ma, rhunmwuda Osanobua, vbe a rre emwa ne uwa ba. Ọ ma, wa tota ye iba ẹkhẹ nẹ, wẹ do pirre mwẹ vbe ya ku. Ọ ma, iba emwa na. Ẹ, tota vbe bench. Wẹ si. Ya tie ẹre. La ọ. Akhian. Wẹ si. La ọ. La ọ. Wa wo na kpa mẹ. A ye la ọ wẹ mẹ. Ẹ o. Ẹvbo na mu ẹlẹ rre evba. Ọ ma rre evba. La khian. Ukun ni viọ ne ovbi ẹre nọ, ukike ẹfe tota ẹbẹghe. Wẹ si. Do ovbi ẹre rhie ukun ni na ya ghẹ sunu. A ghẹ miẹn na miẹn na. Ku owa. Gie ya ghi biẹ sagiẹn sagiẹn. Egbe ghi guọ mwẹ. Ibiẹ kiko a rre ọna wa gbele ya ku ọmọ ya fo. Erha uyi mwẹ, u ma rẹn ne u ghẹ wo, egba ya ọkpa, eghan uwu ghan o. Erha uyi. Iyẹn, kọ, ọ khian wa sukpọn gu egbe vbe iran na. Egbe ma rran mwẹ. Ọ ma, odọ vbe uwẹ mẹ te dee na, wa khian vbe office. Ao, rrie owa. Lare. La, la, emi a wa miẹn wẹ, ẹmwẹ ne a tama wẹ na tama, lare ogia wa rrie office. Adeghẹ u ma he miẹn o, la unu ghẹ gie ne ọ miẹn o, la unu ghẹ gie ne ọ miẹn, a ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa o. Ao, rhunmwuda erha yi wẹ na wẹ ne imẹ a dee. Iya. Emwi ne imẹ ya suffer the matter ne uwa mẹ ye, wa ya khian ọghomwẹ. Uwẹ ne uwẹ biẹ nọ mua. Ẹ, biẹ nian. Wa, u nu biẹ. Lare, lare, ọnise. Uwẹ sẹtin ne uwa vbe na nọ fo. Ya wa ta vbe nọ. Uwu ma ru biẹ. Eni ni wa de na settle the matter once no fo. Ẹ ta ku wa. Vbene ọfumwegbe khian ya rrọọ ne uwa fẹ mẹ vbe ye, wa yo mu mwẹ wa kpa. Ghẹ yẹn u dan mwẹ ne a tama wẹ na. Wẹ ghẹ ghi viẹ, emwi ya settle nẹ. Wẹ emwi ne I khama wẹ na, ukhunmwu khian wọn yọ ne ọ khian na kpa nọ, erha uyi rhie mẹ nẹ. E problem ẹre ẹdẹ rrọọ. Ẹhẹn. Ne uwẹ wa mu ukhunmwu ni, ẹ ghi nọ. Iru, iwọn, irhi ukhunmwu rhọkpa. Erha uyi nọ gbe mwẹ a. Kene ọ na gbe mwẹ a gualọ. Sọbọ. Irhie. Iyẹn vbe gbe ẹ. Wẹ Osa. Tota. Oh, sister. Yẹn Osa. Iyẹn. Ẹ bi ọkọ nẹ. Ọtẹn mwẹ Osanobua. Ọ vbe ne uwa wẹ ẹzọ na, ẹ jẹ mwẹ o, eh? Yes, sister nurse. Vbe ọghọ ni mwẹ nuẹn, ye lele wẹ rrie emwa. Ye rre. Ọma, ọma. Irẹn wẹ u mu obọ mẹ. Ẹhẹn. Vbene ọ ghi ye na nian, na wa mu talẹ mwẹ ye otọ, gu mwẹ a fele ne u kure. Ẹ ye bọ kan mwẹ. De avbe emwa ni mwẹ nuẹn, ọ ya mwẹ wẹ nena, I te gbe ua iyẹn la ọ. Sẹ. Ọkhọkhọ ni a rre. Ghẹ, vbene ukpọn na khin nẹ. Sister nurse, I wa mu ọmọ rre ne ọ wa wọn emwa. Wa eso wa mu. Mudia, wa te kene a na wọn. I ghi mu. Yọ ya te kene a na wọn. Vbene ọ na vbe kue na ghi iran vbe wọn. Wa wọn ma la. Ẹ gu mẹ guan, wẹ na gu mẹ guan. Ọ wọn vbe ọso wa sẹ a. Iyẹn la ọ miẹn. Sa ẹmwẹ ne u ta. Iyẹn, wa eso wa wọn mu. Eshọ gu wọn. Ẹ disappoint mẹ. Iyẹn. Ẹ wẹ egbe lele mwẹ o. Ẹ lele mwẹ gberra mwa. Iwẹ nu sẹ mwẹ a re. Sẹ mwẹ a re. Ẹ wẹ egbe lele mwẹ o. Ẹ wẹ egbe lele mwẹ, hama wẹ nẹ. Mwẹ la o. Gu mwẹ zẹ nunu mwẹ la o, la o. Ẹ o. Dẹmwẹ ne ọ hama mwẹ. Dẹmwẹ ne ọ ta ne ima rọ. Dẹmwẹ ne ọ tama mwẹ ne ima ya mwẹ dẹghe. Tama mwẹ. Ẹ o. Uwẹ wọ zuọ mẹ hin. Erriọ ughe mwẹ re. Ughe mwẹ vbe ọ zuọ. Ughe mwẹ vbe ọmwa ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Iye mwẹ hama mwẹ buan. I ma rẹn. Ọse mwẹ hama mwẹ. I na wulu ghẹ. I ma rẹn ghe rhie uye. I ma rẹn ghe rhie uye. Ọ na rhie ẹwaẹn ne ibiẹka ikhuo ne giẹgiẹ vbene I ye. Iran yọ na ya wẹ ibiẹka ikpia, ne iran hẹ ibiẹka ikhuo ẹre iran ye. Rhunmwuda emwi ne u mwẹ na, I ma ye ba họn ẹghẹ ne ẹdẹ ọkpa wa ẹtin mwẹ vbe egbe mwẹ ra na. U mwẹ emwi ne ọ tama mwẹ. U mwẹ emwi ne ọ ta. Emwi ne u mwẹ na. Osanobua ye. Iran gele tẹ, iran tẹ. Iran wẹ emwi ne nọ wa tota. Adẹghe, ọvbokhan gha mu okeyin, ẹ sẹtin dẹghe ẹre. Ebe ye emwi ne iye mwẹ gha tama mwẹ. Ebe ye emwi ne ọse mwẹ gha tama mwẹ. Wẹ ne imẹ rhie egbe imẹ na. Wẹ, ọ ya mwẹ hin okhuo. Erriọ udọ mwẹ. Erriọ udọ mwẹ la oyi, erriọ udọ mwẹ. Ọ na rhie ma wẹ, I kiri wa wẹ emwi iyẹn. Ọ wa guan ban, vbene I ya ru ẹkhọ, ekhọe ya na wa ba mẹ guan. Erha oyi, ye, iyẹn, ẹdẹrẹ na mẹ wa rẹn wẹ, ọ gele wa wẹ mwẹ wẹ. Ọ gele wa wẹ mwẹ wẹ, wa bu ẹre ne ọ ghẹ rhie ukhunmwu ni la wowo. Wa ki bu ọmọ na. Ọ ghe ne uwẹ na wẹ ẹmwẹ orhiọn wu mẹ ẹsẹ ne ọ biẹ, mẹ ẹsẹ ne ọ rhie okhuo ru mẹ igho, ẹ ghi ru ẹre vberriọ ni. Eke uwẹ na miẹn evbare, iyẹn a vbe miẹn, ọmọmọ a vbe miẹn ẹre. Lahọ. Dọkue o, dọkue. Erriọ a wẹ. Dọkue ne ọ ghẹ ke a rhie ukhunmwu ni o. Iyẹn gu mwẹ na, iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o, a ma zi o, si a gbe ivbi ẹvbi ẹre o, eh. Iyẹn gu mwẹ na, iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o, a ma zi o, si a gbe ivbi ẹvbi ẹre o, eh. Ah. Ah! Ah! Iye. Oh. Mẹ ye ẹmwẹ ọba. Ah! Osanobua. Iran ma khama mwẹ igho na emwi balọ vberriọ nian. Ah, iye. Orhiọn mwẹ wa fo. Osanobua, Osanobua. Ah! Yeah! Esagiẹn na hin. Egbe ima na ke ladian na. Iye. Ẹo. Ẹo. Ye! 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 Ọriọfo. Ye, ọriọfo. Ye. Iye. Oh. Uwẹ wẹ nu. Iye wẹ. Oh. Iye. Iye. Oh, iye. Iye. Iye, iye, la, la. Mama, la, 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 la. Ye. Wọ orhiọn mwẹ, wọ ọse mwẹ, irẹn gu mwẹ na mwẹ, lahọ ghẹ sẹ mwẹ rae. Wọ orhiọn mwẹ, wọ ọse mwẹ, wọ orhiọn mwẹ o, ọse ne I wẹ mwẹ ọnrẹn. Wọ orhiọn mwẹ, wọ ọse mwẹ, erha uyi mwẹ, lahọ ghẹ sẹ mwẹ rae. Avbe ọmwa ne ọ ye mwẹ o, ne ọ kpọnmwẹ asayọn o, ọ gha kpọnmwẹ ọkpẹso, ọ ghi do miẹn ọmwa ẹwaẹn o. Iyẹn gu mwẹ na, iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o, Amazi o, si agbivbiẹ vbiẹ o. Iyẹn gu mwẹ na, iyẹn gu mwẹ na o, iyẹn gu mwẹ na o, Amazi o, si agbivbiẹ vbiẹ o. Iye! Iye! Ẹmwẹ wa bu mwẹ rre! Iye! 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 Wa wa rre! Iye! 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 Erhauji! Ẹvbo! Ẹvbo! Iye! Erhauji! Iye! Ẹvbo! Erhauji gbe vbo! Erhauji gbe vbo! Erhauji gbe Ukhunmwu ne imẹ rhie ne iyẹn ne ọ ya kpannẹ ẹko, ọ wa rre nọ wa wo na. Ya eso wa, ya sa mẹ ya kpobọ vbe eva na. Esagiẹn ọmwa ẹlẹkẹ ya mọ. Wa la, wa la.